Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, la réussite mathématique de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui, nous avons la page 60, 60 concernant l'évaluation et le soutien et la synthèse donc de l'unité didactique numéro 3. Donc on passe à la page 60. Donc on va commencer par l'exercice numéro 8. Trouve la mesure des angles suivants sans utiliser le rapporteur. يعني خصنا نحسبوا القياسات نتاع الزوايا ولكن ما نستعملوش المنقلة. A, O et C sont 3 points alignés. A, O et C sont 3 points alignés. De même pour les points B, O, E. B, O, E. Donc, on va calculer d'abord la mesure de l'angle BOC. Donc, BOC. Donc, nous avons l'angle BOC. On cherche l'angle BOC. Donc, BOC est un angle qui est complémentaire avec AOB. AOC est égal à 180 degrés, ce qui fait que ce sont des angles complémentaires. يعني جوج زوايا متكاملة. إذن هنا BOC شنو غادي تكون كتساوي؟ Donc est égal à 180 degrés moins 140 degrés. Donc est égal à 40 degrés. Donc d'abord غادي نكتبوها هنايا باش نسهلوا علينا الأمور. Donc هنا عندنا 40 degrés. COD. COD. Donc عاوتاني هنايا عندنا هادي سي ان ريكتانجل. هادي سي ان اونغل ريكتانجل يعني زاوية قائمة ولا كنقولوا سي ان اونغل دروا. دونك هنايا عندنا BOD est égal à 90 degrés. هنايا عندنا 40 degrés. Donc on peut trouver هاد l'angle. Donc est égal à 90 degrés moins 40 degrés. Est égal à 50 degrés. Est égal 50 degrés. Donc d'abord هذه 50 degrés. EOC. عندنا هنايا un angle droit عاوتاني. هنا عندنا 90 degrés وعندنا هنا 50 degrés. Donc دابا كيمكن نلقاو هاد l'angle هذا. هاد l'angle est égal. Donc est égal à quoi? Est égal à 90 degrés plus 50 degrés. C'est-à-dire 140 degrés. يعني 140 درجة. AOE عندنا جوج حالات. إما غادي نقولوا هاد les deux angles sont opposés. Donc les angles opposés sont égaux. Ou bien on va utiliser 180. 180 غنقصوا منها 100 c'est 140. Donc عندنا هنا 140 degrés. هاد l'angle هذا 140 degrés. هادي فيها 180 et donc 180 moins 140. Donc 180 moins 140 degrés est égal à 40 degrés. Donc هنا كنلقاوهم sont égaux puisque ce sont des angles opposés. D'abord, on va passer à l'exercice suivant, la question suivante. Souha affirme que la demi-droite OC est la bisectrice de l'angle BOD. Donc, فينا هي la demi-droite OC. La demi-droite OC هي هذه est la bisectrice de BOD. Est-ce qu'il a-t-elle raison? Est-ce qu'il a raison? Non. Il n'a pas raison. Non. Il n'a pas raison. علاش il n'a pas raison? لأن la bisectrice شنو كدير la bisectrice? Il divise un angle en deux angles égaux. كتقسم جوج زاوية إلى زاويتين متقايستين. Donc pourquoi la raison? باش نجستيفيو شنو غنقولوا؟ car عندنا DOC est différente de BOC. فوقاش غادي نقولوا بان هذه سي اون بيسيكتريس ديال هذه الزاويه الا كانت عندنا هنا 45 دوغري وهنا 45 دوغري. Pour le moment, on ne peut pas dire que c'est une bisectrice. Donc on passe à l'exercice 9.
mesure l'angle AOB. هنا mesure. هنا ما خصناش نستعملوا الكالكول ديالنا ولا propriétés والخصائص. هنا on doit mesurer. Donc on doit utiliser le rapporteur. Construit sa bisectrice OC. Donc tout d'abord on va mesurer. Donc غادي نحاولوا نقيسوا هاد لونغل هذا شحال القياس نتاعو. دونك هنايا عندي هاد لو رابورتور ما عندوش المركز شي مرات وكيخلق ليا الاخر. دونك انا قبلوا عليا القياس اللي لقيت. داكوغ. دونك القياس اللي لقيت خصو دونك هنا. دونك خصنا نحاولوا ما امكن. دونك ندوي chercher. دونك غنديرو عندنا من 0 حتى ل 150 130 degrés. Donc 130 degrés. Donc d'abord le rapporteur عطانا 130 degrés. هذا قلنا ميزوري. وكل واحد يقدر يلقى شي حاجه مختلفه سي با غاف. دونك بالنسبه لينا دابا qu'est-ce qu'on va faire? On va tracer la bisectrice. On doit tracer la bisectrice. غادي نرسمو المنصف نتاع هاد لونغل هذا. دونك غادي نرسموه بالبركار en utilisant le compas. Donc la bisectrice. Donc on doit utiliser comme ça. Donc غناخدو واحد لو بوين على le premier demi droite ثم le deuxième ثم ابارتير من هاد لي بوين غادي نطراسيو عاوتاني دو زارك ولا لانترسيكسيون تاع لي دو زارك كيعطينا لا بيسيكتريس. دونك كوم سا on trace la bisectrice. Donc la bisectrice كدوز من هاد لو بوين هذا. Donc on doit tracer d'abord la bisectrice. Donc هنا يقدر نسميوها OC. Donc قالوا لنا خصنا نسميوها OC. Donc EOC est une bisectrice. AOB est égal à combien? COB. إذا AOB لقيناها كتساوي 130 degrés. هذه par la mesure en utilisant le rapporteur. COB هاد الزاوية هادي شحال كتساوي؟ bien sûr est égal 130 divisé par 2. علاش؟ لأن la bisectrice divise l'angle en deux angles égaux. Donc غادي تعطينا 65 degrés. Donc 65 degrés. إذا هادي فيها 65 وهادي 65 بحيث عندنا une bisectrice. Donc on passe à l'exercice 10. Les points A, O, B sont alignés. عندنا A, O, B sont alignés يعني نقط مستقيمية. Construit OI la bisectrice de AOC. La bisectrice de AOC ou OJ la bisectrice. Donc on doit tracer juge ديال les bisectrices. Donc en utilisant le compas. Donc comment faire? دابا لاحظوا غادي نرسموهم غابيدمون. غادي ناخدو هنايا 3 بوين في كل بلاصة. كل بلاصة ناخدو 1 بوين. ثم غادي ناخدو هنايا واحد جوج لي زارك. حيت هادي سي ان اونغل ايغو. هنايا عاوتاني غادي نفتحو البركار شويه. نكبرو فتحة البركار حيت عندنا ان اونغل اوبتيس. دونك هكذا وغادي نحصلو على لا بيسيكتريس. دونك هادي لا بيسيكتريس الاولى وهادي لا بيسيكتريس الثانيه. دونك هادي لا بيسيكتريس اللي كتقسم الزاويه الاولى وعندنا لا بيسيكتريس الثانيه هي هادي. دونك هادي غنسميوها او اي وهادي غادي نسميوها او جي. او اي او سي و او جي بيسيكتريس ديال سي او بي. دونك هادي او اي وهادي او جي. دابا فيريفي كو لونغل اي او جي ايت ان اونغل دروا. دابا قال لك خصنا نتاكدوا اسكو هذا سي ان اونغل دروا. بيان سور هادي خصها تكون عندنا زاويه قائمه. فوالا. دونك فيريفي. قالوا لنا غير فيريفي. دونك هنا لقينا اونغل دروا. فوالا تو سامبلومون. دونك اون فا دير وي. هما قالوا لنا راه فيريفي غير فيريفي. ستادير راه سي ان اونغل دروا. D'abord, on passe à l'exercice numéro 11. Observe attentivement cette figure, puis complète. خصنا نشوفوا هاد لي فيغور مزيان. هاد لا فيغور ومن بعد غادي نملئو. Est-ce qu'on va utiliser le rapporteur? لا. هنا في هاد الحالة on doit pas utiliser. خصنا نستعملو d'autres méthodes. Donc هنا
on va observer. Donc هنا كنشوفوا هذه زاوية قائمة، هذه كذلك هذه زاوية قائمة. donc هنا 90 degrés، هنا 90 degrés. Quoi d'autre? Donc la question d'abord, BOC. BOC est égal à combien? Donc est égal à combien? هنا BOC هنا كنشوفوا بأن هذه عندنا هذه فيها 90 degrés، وهنايا هادو بثلاثة سنتيغو. شحال غادي يكون في كل وحدة؟ بيان سور 30. علاش؟ لأن بي او سي غادي تكون كتمثل له ان تيير، ثلث. إذا غادي يكون هو 90 دوغري ديفيزي باغ 3 سيتادير 30 دوغري. داكوغ. سي او دي لا ميم شوز، لا ميم شوز 30 دوغري، لأن هادي سي الثلث نتاع 90. او او سي، او او سي، او او سي هنا 30 وهنا 30 سيتادير 60. ا او او، ا او او هنايا il faut faire attention. هنايا ا او او عندنا هنايا شحال 60، هادو 60، وهنايا 90 دوغري سيتادير 90 دوغري زاوية. هادي سي ان انغل دروا، وغادي نزيدو لها 30 بلس 30 بلس 30 بلس 30 سيتادير 150. Donc 150 degrés. Le demi-droite OC est là. Le demi-droite, la demi-droite OC, فين هي la demi-droite OC؟ هي هذه. Et là de l'angle BOD. C'est une bisectrice. علاش؟ لأن عندنا هنا 30 degrés وهنا 30 degrés. ولا bisectrice شنو كدير؟ Il divise l'angle en deux angles égaux. Ce qui fait c'est une bisectrice. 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 De l'angle. La demi-droite OD. Donc هذه هي la demi-droite OD. هذه اللي غادي نلون دابا بالأخضر. هاد la demi-droite OD. Et la bisectrice de quel angle? C'est une bisectrice ديال COE. COE. علاش؟ حيت il divise هاد l'angle en deux angles égaux. Trace la demi-droite OF de façon que OA soit la bisectrice de l'angle BOF et complète. Donc غادي نرسمو OF على أساس غادي نرسمو واحد لا demi droite، واحد نصف مستقيم، de la façon que OA فين هي OA هادي soit la bisectrice ديال BOF. يعني غادي نرسمو F خصها تجي لهاد الجهة. إذا هنا كومون فار؟ إذا هذا خصنا دونك هنايا خصنا واحد نصف مستقيم باش تجينا هاد الزاوية بحال هادي. إذا هادي شحال فيها؟ هادي فيها 60. دابا هنايا نشوف عندنا هنا 60 وهنا 60. دونك 60 60. داكوغ. دونك هنايا سي تري سامبل دو تراسي هذا، لأن عندنا هنا 60 وهنا 60، بقات لينا 60 باش نكملو 180. سكيفي إلا بغينا نرسمو لا دروات أو إف غادي نرسموها سون إيتيليزي، نستعملو فقط لا ريغل، نستعملو فقط لا ريغل. علاش؟ لأن هنا خصنا نكملو 180. هنايا عندنا هادي زاوية القياس نتاعها، دونك هنا بقات لينا 60. إذا مادام هادي زاوية مستقيمية، إذا ها 60 بقات لينا هنا 60. Ce qui fait أن هذه c'est une demi-droite, c'est une bisectrice ديال OF. Donc هذا هو le point F. Donc sans utiliser le compas ou bien quelque chose d'autre. Donc d'abord on va compléter BAO. BAO est égal à combien? Donc est égal à 60. علاش هذه منين جبناها؟ حيت هنا عندنا 90 degrés، هذه 90 degrés 90، هنا 30 بقات هنا 60، donc 60 degrés. BOF. BOF est égal à 60 plus 60. 60 plus 60 est égal à 100, 120. FOE. FOE. بالنسبة ل FOE عندنا هذه 30 وهذه est égal à 180. شحال بقات لينا؟ إذا 180 moins 30. 180 moins 30.
لأن هنايا عندنا 180 نقسم منها هادي تبقى لنا هنايا 180 est égal à 150. Donc 150 degrés. Voilà, donc la page, il parle sur la bissectrice et les angles. C'est très important les exercices. Voilà, je vous remercie.